Kabbhi na' poto Adam andi' dhusa, sabbhân arè ta' lopot dhâri loppa. Tatapè sè palèng bhâghussa manossa sè lebur atobhât bân mènta sapora. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma' la ta' anu. Dâ' remma? Hah? Lètoy. Mara dâ' remma rèya? Kasepakatan bhâi. Ko' ta' lanjut mon sengka. Hah? Ongghuwân. Jhâ' nya'-bânnya' sakonè' aghi'. Mon sampèyan, insyaallah, bâk sèhatan. Sè langghâr molaè ghellâ' bânnya' sè ta' patè nyaman ghuli, Ma'. Anu, pangapora, wi. Adhu, saka'ènto, dâ', saka'dinto. Iyâ, kan, anu, cangkolang. Kèyaè nèka ta' patè bânnya' ghuli, Ma'. Dhâddhi panyakèt ro ghâmpangan dâpa'. Mon sè lewat towa rè kan anu, rèng tanè. Mangkat kol 7, molè kol 11. Dhâddhi makè panyakèt stroke ro ta' patè dâteng. Sengka. Mon kèyaè kan sapora èngghi. Dhâ' mon sè ghellâ' è langghâr tèka kol 7 ju'-toju'. Èngghi. Dhâddhi ta' anu, ta' patè bânnya' ghuli. Mangkana dhâbuna dhâbu, "Al-harakah barakah." Aghuli ka'dinto menimbulkan barokah. Dhâddhi mon tèdung malolo, ju'-toju' malolo, ngakan malolo. Nèka ghâmpang kaangghuy lekkas sakè'. Dimma bâdâ rèng tanè cabo' kanker? La bâdâ kènto' melto', wa. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Ongghuwân, ghi' terros nèka? Ghulâ nyo'ona satengnga jam èngghi, marè mon lebbi mator. Ambu cokop, kè. Ella, kana'. Ella, dina, res-bèrès bhâi. Jur-jujur bhâi, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرة العلماء الكرماء الأجلاء، ونخص بالذكر المكرم والمحترم Kiai Muqaddas Hidayatullah, ajunan sè molja Kiai Abdul Aziz Sanhaji, sè abdhina jhughân hormatè ajunan sè molja Kiai Haji Mujibur Rahman Bakri, sè abdhina hormatè ajunan sè molja Kiai Muhammad Mahrus Abdul Mu'id, sè abdhina hormatè sareng ta'dhimi ajunan sè molja Kiai Muhammad Zahri Syamsuddin, ajunan sè molja Kiai Abdurrahman Syamsuddin, ajunan sè molja Kiai Abdullah Ali Rais, ajunan sè molja Kiai Muhammad Lutfi, ajunan sè molja Kiai Muhammad Hafidh Ali, ajunan sè molja Kiai Abdul Muqit Ismail, ajunan sè molja Kiai Husnan Ali, ajunan sè molja Kiai Mas'udi, ajunan sè molja Kiai Ali Yabki, sarengngan ajunan sè molja Kiai Mujibur Rahman, ajunan Kiai Mahbubur Rahman, ajunan Kiai Abdillah, jhughânan sè abdhina hormatè ajunan sè molja Kiai Zaini, ajunan sè molja Kiai Mukhlis Muqaddas, ta' loppa jhughân ajunan sè molja Lora Muhammad Thayyib, jhughânan ajunan sè molja Lora Fathur Rahman, sarengngan ajunan sè molja Ustadz Sahwi, sarengngan sadhâjâ para tokoh masyarakat, para kiai, para ustadz sè ta' bisa abdhina sebbhut tong-persèttong, namong ta' korang abdhina amolja'aghi tor hormatè. Sohibul hajah, sohibul bait è arè samangkèn, Pa' Latep sakalowarga, Moghâ-moghâ ponapa sè ampon èpakalowar, ampon èkasadhâka, molaè dhâri biaya, molaè dhâri tenaga, pèkkèran, bân sadhâjâna, moghâ-moghâ èbâlessa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân sè lebbi bânnya', sè lebbi barokah è dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sè abdhina jhughân hormatè ajunan sadhâjâ, para tatangghâ, para undangan, para la-bhâlâ sè ampon nyempataghi hadir ka tempat ka'dinto, bânnè kèng ta' ngaghungè kagiyatan, bânnè kèng ta' ngaghungè lako, kèng kaulâ sareng ajunan niyat sèttong mabhunga'a towan roma. Nomer duwâ', ta'an ghellâ' tadzkiratan lil ahya', nga'-ngènga'è jhâ' bhâkal matèya. Nomer tello', tabsyiratan lil amwat, nga'-ngènga'è mabhunga ka orèng sè ampon matè. Terros ta' terros? Bâdâ dhâbuna ulama saka'ènto, Imam Al-Manawi è dâlem kitab Tausir Taisir pernah adhâbu saka'ènto, "Asy-syu'ur baq walau hatta ba'da dafn." Perasaanna manossa nèka, Ma'. Manossa nèka andi' perasaan napa enten? Andi' perasaan nèka, mangkana pangapora. Ghi' bhuru kèyaè dhi ghulâ èsebbhut kabbhi neng langghâr. Tako' mon sebbhut sèttong ta' èsebbhut, tako' apa? Perasaan. Èsapora rè padâ rè, jhâ' saompama bâdâ pangajiân, pangko' ta' èsebbhut, aro bâdâ bhâi dinna' arè. Bâdâ, tè. Iyâ, meskipun biyasana kèsèkan, para sasarengan sadhâjâ, para ulama sè ta' bisa seddhi sebbhut, padâ èsebbhut mon kapolan. Kèng mon ta' khusus ro dinna' arè bâdâ bhâi, tè. Bâdâ tadâ'? Iyâ la padâ kotor arèya ko' atèna. Allahumma shalli ala Muhammad. La, perasaan ka'ènto, Ma', asy-syu'ur, baq. Perasaanna manossa nèka, Ma', langgeng, Ma', hatta ba'da dafn. Sampè' manossa ka'ènto makè la ampon matè, makè la ampon èsabâ' ka dâlem kobhur, perasaanna mayyit ka'issa pagghun bâdâ, Ma'. Dâ' remma, è dâlem sèttong katerrangan jhughân èterrangaghi, mayyit ka'dinto ngèdhing dâ' ka ponapa sè èkalako orèng odi', ka'ènto sampè' ka monyèna sandhellâ ngèdhing. Pangapora, ghulâ bân sampèyan ka'ènto manossa. Ponapa? Abhânta ngangghuy alat. Èngghi napa bhunten? Ponapa alat abhânta? Colo'. Ngèdhing ngangghuy alat. Ponapa alat ngèdhing? Kopèng. Ngabâs ngangghuy alat. Ponapa alat ngabâs? Mata. Akan tetapi, tatapi manabi orèng ampon matè, ngèdhingnga mayyit, abhântana mayyit, ngabâssa mayyit, ka'ènto ta' ngangghuy alat ampon, Ma'. Berarti mon ta' ngangghuy alat dâ' remma, asyaddu, lebbi berrâ', lebbi sanget, lebbi kowat. Arapa? La ta' ngangghuy alat, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Lambâ'. Bâdâ lambâ' tor-motoran, wa. Sè ngangghuy talè. Sè ajhâlâna usaha talè'è, usaha tarèk. Alat, berarti. Bâdâ sè lebbi canggih satèya. Ta' osa ngangghuy, ta' osa nyambhung bân alat. Dâri jhâu. Nyaman pècè', dè. Lebbi canggih ta' lebbi canggih? Bahkan bisa èpoter man-dâ'emman, tè. La, saka'dinto jhughân manossa ka'ènto, Ma'. Manabi manossa ka'ènto ghi' è dhunnya, ngèdhingnga manossa, ngabâssa manossa, lebbi kala, lebbi ponapa nyamana, lebbi lemma ètèmbhâng ngabâssa bân ngèdhingnga mayyit. Mangkana, è dâlem jhughân katerrangan, adâbbhâ orèng ka'dinto entar ka kobhurân, mon entara sampèyan ka rèng seppona è kobhurân, jhâ' neng-neng olona. Kèdingngaghi. Mon sampèyan entar ka kobhurân, keppa'an wa imma ka kèyaè, wa imma ka ghuru, mon acabis ka kobhurân, jhâ' neng-neng olona. Arapa? Sopajâ mayyit ta' osa nganga. Sapa rè, kana'? Èngghi. Èpakon dâ' remma? Èpakon neng è bâbâ, Ma'. Èpakon neng è sokona ka'issa. Saèngghâna mayyit ampon ta' osa ngabâs ka attas saka'ènto. Masa' saka'ènto? Iyâ ta' tao, engko' koro ghun maca, yâ, tè. Koro ghun madâpa', mandhâr manfaata. Mandhâr barokah, amin Allahumma. Pakajâ pakompak, amin Allahumma. Ha, ka'ènto. "Innal mayyit idza dufina yasma'u khalqa ni'alihim hatta idza walau anhu munsharifin." Mayyit ka'ènto manabi la ampon èkobhur, sandhellâ orèng sè aziarah ka'issa èkèdhing. Ponapa polè dhâbuna sè ghellâ' ngolok salam, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Manabi dhâbuna sè ghellâ', dhâbuna Kè Mujib ghi' bhuru, mayyit ka'ènto padâna bân orèng karem. Maka abdhina menganalogikan, mayyit ka'ènto padâ bân santrè mondhuk. Padâ bân santrè mondhuk. Dâ'remma santrè mondhuk ka'ènto? Yantadhiruna kèrèman. Ngantos kèrèman. Makè la andi' pèssè, Ma'. Abdhina dhimèn. Abdhina ghi' èpondhuk dhimèn. Èpondhuk ka'dinto manabi tellasan hajji, arowa santrè èkèrèm kabbhi ta' sèttong. Sè ngèrèm kabbhi orèng towa. Ampon, Ma'. Biyasa, Ma'. Ghulâ sakamar 12 orèng. Kanca ghulâ èkèrèm kabbhi. Ghulâ noro' ngakan, tè. Noro' ngakan. Kennyang kèya, tè. Kèng polana ta' èkèrèm bi' rèng towa, dinna' rè bâdâ, Ma'. Dimma tang eppa'? Dâ' iyâ. Dimma tang embu'? Ghulâ ngantos molaè kol 7 sampè' kol 10, ta' lem dâteng. Kol 10 ongghuwân ma' dâteng, ngolok salam, "Assalamualaikum, sampèyan èpanggil, bâdâ rèng ngèrèm." Bhunga ghulâ. Alhamdulillah, entar ghulâ ka pangèrèman. Ternyata sè ngèrèm tatangghâ, Ma'. Bhunga, bhunga, Ma'. Apa? Nasè'na rèng towa. Bhunga ghulâ. Nasè'na orèng, sè atana' orèng towa, rèng roma, sè biayaè rèng towa. Kèng polana sè ngèrèm bânnè, dinna' rè bâdâ, Ma'. Nèka ka'ènto, buktè ponapa ana' saka'ènto maksoddhâ. Mayyit ka'dinto, makè la ponapa polè ta' salamet. Salameddhâ kadhi ponapa'a bhâi, waliyâ kadhi ponapa'a bhâi, mayyit ka'ènto pagghun tos-nantosan du'a dâri potona. Napa polè ta' salamet? Salamet, tè. La auliya, la orèng soleh, pagghun ngantos du'ana poto. Lebbi-lebbi neng arè Jum'at dhâbuna. Terros ta' terros? Pakajâ pakompak, terros ta' terros? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, ka'ènto èsebbhuttaghi dhâbuna, "Inna arwahal mu'minina taqtaribu min quburiha yaumal jum'ah." Saongghuna errohna orèng mu'min mon dâpa' ka arè Jum'at, bân dâpa' ka malem Jum'at, èpasèttong kabbhi, èpapolong. Dhâddhi, mon bânnè arè Jum'at, Ma', bân malem Jum'at, aro arè Sèttong, Ahad, Sennèn, aro apencar ka kobhurrâ bi'-dhibi' sèbâng. Tapè ghâtèka dâpa' ka arè Jum'at, errohna orèng-orèng mu'min èpakompol kabbhi. Dâ'remma dhing èpakompol, erroh sè ollè kèrèman dâri potona bangga, "Ya, kèrèman tang ana', ya." Ya, Fatihah tang ana', alhamdulillah. La sè ta' èkèrèm, ro, anampa cangkem, tè. Todus, ro, Ma'. È dimma tang poto? Engko' lambâ' matè, ana' lèma'. Dimma'an ma' tadâ' Fatihana? Allahumma sholli ala Muhammad. Aponapa ta' padâ mèlo? Mèlo, tè. Ghellâ' Fatihana. Al-Fatihah ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat. Fatihah. Dâpa' kèya. Kennyang kèya. Kèng dâ' enna' arè nyepsep, Ma'. Arapa? Dimma ana'? Allahumma sholli ala Muhammad. Pakajâ pakompak, Allahumma sholli ala Muhammad. Maka moghâ-moghâ Pa' Latip sakalowarga è ka'dinto mandhârân samangkèn bângaseppon khusussaghi samangkèn mandhârân èpabhunga bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sampèyan mon ngèdhing satèya rèya, dhuli aghâbây, tè. Ghâbây apa? Heeh. Iyâ, jhâ' pakaro ghun entar malolo. Nya' abin labini. Ajâ apaan jhâ' tadâ' kabbhi, ya? Ma' tadâ' kabbhi, jâ'. Bârâ pejjân toju'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakajâ pakompak, Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana para ulama nganjurraghi, mon arè Jum'at, nè' sakonè'èn maos Fatihah ka rèng seppo, Ma'. Nèser, Ma', nèser. Èna rèng seppo kèto, Ma'. Nisbah orèng seppo kèto dâlem kobhur. Èngghi misalla sèttong kèyaè bânnya' santrèna mon kapolan. Kèng pagghun laèn bhâi bhungana ka'issa. Mon ana' sè ngèrèm. Ollè apa-napa cellep ka'issa. Ollè bhungana, ollè sennengnga. Laèn bhâi. Pakajâ pakompak, alhamdulillah. Mandhârân manfaat, mandhârân barokah. Amin, Allahumma. Polè. Saka'dinto. Dhimèn bâdâ sèttong ulama, nyamana Imam Nasiruddin. Imam Nasiruddin ka'dinto madhab è dâlem èlmo fikih, madhab Imam Malik. Madhab fikih ka'dinto kama arafna, seperti ampon sè èkaonèngè sareng kaulâ sareng ajunan bâdâ empa', èngghi. Bâdâ Syafi'i, bâdâ Hanafi, bâdâ Maliki, bâdâ Syafi'i, bâdâ Hambali. Hanafi ka'dinto sè palèng seppo. Bahkan bâdâ sè adhâbuwâghi tabi'in Hanafi, Imam Hanafi ka'dinto. Imam Hanafi ka'dinto ngangghuy morèd Imam Malik. Imam Malik ngangghuy morèd Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngaghungè morèd Imam Ahmad, bân sè empa' kèto sadhâjâ dhâddhi imam madhab. Kaulâ sareng ajunan rèng Palengnga'an Dâjâ rèya noro' madhab Imam Syafi'i. Arowa sè dhing abhâjâng sobbhu qonot rowa. Dhing aodu' karo ghun èdulit obu' rowa. Dâ' iyâ rowa. Arowa sapa rowa? Imam Syafi'i. Bhidhâ bân Imam Malik odu'na, ma'. Bhidhâ. Èngghi napa bhunten? Lah, Imam Nasruddin ka'dinto madhabbhâ Malik. Berarti madhab Maliki. È bâkto sèdhâ, Allahumma sholli ala Muhammad. Walamma mata, ketika ampon sèdhâ Imam Nasruddin ka'dinto, èkamèmpè sareng ulama sè laèn. Èkamèmpè sareng kancana. Parèksanè, "Ma fa'alallahu bika ya Nasruddin?" Napa sè èkalako Allah ka sampèyan mangkèn è dâlem kobhur? Napa sampèyan èsèksa? Napa sampèyan èpabhunga bi' Allah? Napa sampèyan èparèng nè'mat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ponapa dhâbuna Imam Nasruddin ka'dinto? Acarèta, ma', Imam Nasruddin ka'dinto. "Lamma ajlasani al-malakan." È bâkto ghulâ la èsabâ' è dâlem kobhur, ètotop ghulâ kalabân dhingdhing arè, molè rèng-orèng ka'rowa bâdâ duwâ' malaèkat dâteng ka ghulâ. Ghulâ èpatoju'. Ketika èpatoju', napa ma' èpatoju' kaulâ? "Liyas'alani." Duwâ' malaèkat nèka atanya'a ka ghulâ. Èpatoju' ghulâ. Malaèkat duwâ' ka'dinto ghi' ta' atanya, "Ja'a Malik." Imam Malik rabu ka kobhurân, tè. Ponapa dhâbuna Imam Malik ka'dinto? "Tanahhaya anhu, ngallè mèyan malaèkat Mungkar bân Nakir. Ta' osa tanya'aghi nèka. Nèka ommaddhâ ghulâ, nèka pangèkoddhâ ghulâ, nèka santrèna ghulâ. Ta' osa tanya'aghi, salamet nèka, pon." Oh, kan nyaman mon dâ' iyâ, tè. Sampèyan saompama, arèya, ma', ghulâ nyimpollaghi saka'dinto. Ka'dinto ka madhab, tè, ka imam madhab, jhâu rè ma' naseppa, ma'. Jhâu, runtutna ro jhâu. Apa polè ka ghuru sè attas rowa? Mangka mon ka ghuru jhâ' cem-macem, tè. Pangapora, mon sampèyan pegghâ' bân è attas rè, ka Kanjeng Nabi jhung pegghâ'ân polè, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nè, ghulâ al-isnad minad din. Ghuru nèka sabâgiyân dâri aghâma. Mon sampèyan ka attassa pegghâ' dinna' rè, ka attassa polè jhung pegghâ'ân, ma'. Nyambhung dhi ka'emma sampèyan. Bahkan bâdâ dhâbu ulama saka'dinto, "Sampèyan andi' ghuru sèttong ghuru. Ponapa nyaman? Sampèyan ma' ta' saè ka ghuru ka'dinto. Meskipun sampèyan nyarè ghuru laèn, 10.000 ghuru, mènta syafaat, ta' bisa nèka, ma'. Gara-gara nyakè'è sèttong." Apa, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, ka'dinto madhab, ma'. Ka attas ka'dinto, jhâu lagi. Napa polè karo ghun sèttong è attassa. Napa polè karo ghun duwâ' è attassa. Napa polè ghun tello' è attassa. Bahkan è ka'dinto èterrangngaghi, dâ' remma. Terros, rè. Saongghuna ghuru ka'dinto, ma'. Wal fuqaha, was sufiyun, wal ulama, dâ' remma. Yashfa'una, aparèng tolong dâ' ka morèdda. Fil mahsyar, wa fil qabr, wa 'inda su'ali Munkarin wa Nakir, bân saterrossa sampè' ka sirat, sampè' ka maso' sowarghâ. Ghuru rè sè bhâkal nonton kaulâ bân sampèyan, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakajâ pakompa', Allahumma sholli ala Muhammad. Duwâ' rè. Apa'an molaè ghellâ' la? Duwâ'. Sèttong orèng seppo, nomer duwâ' ghuru. Mon la duwâ' ka'dinto saè sampèyan, insyaallah ta' osa rus-urusan, ma'. Ghuruna sampèyan ta' dâteng ghu'-lagghu', pola rèng seppona sampèyan dâteng. Alhamdulillah. Pakajâ pakompak, alhamdulillah. Kalabân barokana apa? Sampèyan lambâ' sering ngèrèm Fatihah, sering ngèrèm du'a ka ghuruna, ka rèng seppona. Insyaallah, salastarèna sampèyan sèdhâ ghu'-lagghu', ta' osa ajâwâb, la. Malaèkat ta' osa nya'-tanya'an. Pola-pola rowa. Sampèyan dâteng malaèkat Mungkar ka sampèyan. Dârdi mè' sè matè ghu'-lagghu', ini. Hah? Ta' matè? Matè, di. Kèna bhunten? Wah, dârdi dâteng misalla. Èparèksanè sareng malaèkat. Ghi' ta' èparèksanè, ghi' asis rabu. Kamma'a mè' malaèkat. Oh, dârdi matè nè. Tatangghâ ghulâ nèka. Roma sè aghâbây, dârdi. Saompama. Terros dâ' remma, napa hubunganna? Empon ta' osa tanya'aghi. Salamet nèka. Saompama. Amin, Allahumma. Paka aja pakompak. Amin, Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Kol 11 la. Dâpa' la, Ma. Hah? Bânnya'-bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ la, carèta sakalèyan aghi' ambu, Pa. Ya, pidato dhibi', Cong. Sapa ngoca'? Engko' ngètèk, ngartè? Dina, Cong. Allahumma sholli ala Muhammad. Paka aja pakompak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Ka'dinto bâdâ sèttong carèta. La, la. Mot-temmo minggu dâteng. Èngghi, bânnya'-bânnya'. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi. Jhâ' pegghâ' pangarep dhâri Pangèran, sanajjhân dhusana lako èolang. Allah lebur dâ' kabulâ sè man-ngoman, ngadhupok mènta sapora ros-terrosan. Ya Rabbi ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim, ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi. Rahmatta Allah sè dhâddhi koncina, manabi terro salamet ontongnga, bânnè polana santa' bhâjâng bân pasana, mon ta' ollè rahmat, dhu karè kastana. Ya Rabbi ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim, ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi. Kabbhi na' poto Adam andi' dhusa, sabbhân arè ta' lopot dhâri loppa. Tatapè sè palèng bhâghussa manossa sè lebur atobhât bân mènta sapora. Ya Rabbi, shalli على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. Dimarèn, sampèyan molè, mon bâdâ kobhurân ngolok salam. Sampè' Rasulullah ka'dinto manabi è bâkto sèdhâna, ka'dinto èkobhurraghi è tempat pas sèdhâna. Bân Rasulullah ka'dinto sèdhâ neng è dâlemma Siti Aisyah. Siti Aisyah ka'dinto dâlemma semma' bân ponapa, Masjid Nabawi. È bâkto Rasulullah èkobhurraghi neng ka'dissa', biyasa Siti Aisyah ka'dinto ma' dhing la sobung orèng mokka' rasopan è dâlemma. Mokka' rasopan. È bâkto Abu Bakar sèdhâ, biyasa Siti Aisyah ka'dinto mokka' rasopan. Tapè, è bâkto Sayyidina Umar sèdhâ, karna tello' orèng ka'dinto èpapolong kobhurrâ, ma'. Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Tapè è bâkto Sayyidina Umar sèdhâ, ghân ka'dinto Siti Aisyah ta' bârâni lagi mokka' aoratta, mokka' obu'na. Padahal kobhurân, tè. Arapa? Karna yakin Siti Aisyah arèya ta' matè rèya. Parasaanna ghi' odi'. Mon orèng alako jhubâ' è dhin kobhurân padâ, ma', nyambhung ka dâlem kobhur, ka'issa. Sabhâligghâ, sampèyan alako bhâghus ka kobhurân, nyambhung ka'issa. Bhunga kobhurân ghâpanèka, ma'. Alhamdulillah. Ka'dinto Siti Aisyah. Rajina Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kaulâ sareng ajunan ponapa ta'adduban, ngèrèng akhlak dâ' ka kobhurân, dâ' ka orèng-orèng sè ampon sèdhâ, lebbi bângaseppo kaulâ sareng ajunan, ya maksimal la sabulân sakalèyan kèntarè. Sapoè. Sengka'an sakonè' satengnga taon la. Empèyan, saporana èngghi, saporana. Empèyan andi' rèng seppo, andi' ana' pangapor misal è Malaysia, è Mekkah. Ngèrèm ka sampèyan malolo, ma'. Kèng ta' asalaman ka sampèyan. Laèn, tè. Pèssè dâpa', bân ponapa, bân orèng ngadâpa', tantona lebbi èkabhunga pèssè bân orèng. Ya, mon karo ghun orèngnga sè dâteng, tè. Rèken ta' lebur kèya. Molè dâri Malaysia karo ghun asalaman, bân iyâ ta' padâ ta' lebur kèya, ma'. Usaha ghenna' bân anu, neng ghina bhunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ è kobhur kènto. Sampèyan ngèrèm Fatihah malolo. Kèng ta' èkèntarè, padâ kèng korang saè. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ kalabân bâdâna pangajiân ka'dinto, kaulâ sareng ajunan lebbi senneng, lebbi enga' polè dâ' ka bângaseppo, lebbi enga' polè kaangghuy adu'aaghi, ngèrèm Fatihah, maca Qur'an, istighfar, shalawat kaangghuy bângaseppo. Amin, Allahumma. Pakajâ pakompak, amin, Allahumma. Ampon, ka'dinto bâng-sombâng sakonè' dâri abdhina, jhânjhina ghellâ' satengnga jhâm, ampon dâpa'. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. من